svona. Í staðinn fyrir svona. Sérðu, vikur á. Við erum að draga í riðlar og það er bara smá stund og svo mun ég kalla hérna nokkur upp sem ég fór e-mail hjá.
Ég
og hafa kjöld. Hvað er frá Reykjavík, Húsavík, Ísafjörð? Hvað er frá Ísafjörð? Númer 8. Lenu, heyrðu þið það? Kemur þetta seint? Það er smá, ég vil smá. Holy! Oh my god! Hvernig? Ég get ekki lifa að stoppa þetta að fara á Ég er svona, ég á heima í Varmahlíð, það er svona stygt við að keyra til Reykjavík.
Jæja. Þetta ekki bara orðið geggjað. Ég ætla að bjóða ykkur velkomin á stærsta bílastað Íslands, Bullseye, á Íslandsmeistaramót ungmenna. Arna heiti ég og mótstjóri í dag. Með mér Óskar og Kristján, hann að reyna hann að 50 kalvina, það spjaldi ásjálf. Sjáu það eftir. Svo eftir verður Hólmar. Í dag ætlum við að spila 501 og í sumir erum við að spila best á 3 og sumir best á 5. Svo erum við með nýjan flokk. Það er U23. Við ætlum að pröfa það núna að hafa U23 og sjálfsagt til næsta ári. En þetta er góð bæting í flóruna í bílunni. Það eru nokkrar reglur sem eru á Íslandsmeistaramótum. Það er það að við megum ekki vera að trufla andstæðinginn og eigum að bara fylgja reglunum og við ætlum að búlla í þetta skiptið eftir 15. umferð. Þannig að þegar er komið 15. umferð og það er eftir að klára og þá eigið að búlla og ég var að ná að sjá það. Annars, ég sé það að allir búin að labba inn í gegn. Þið eigið ekki að labba hér í gegn á aðspjaldinu, þið eigið að fara hefði miðina. Bara ekki trufla þegar það verður fólk hérna á sviðinu og þá líka að labba hér. Þannig skulum við reyna að vera ekki að labba hérna á milli. Allt svona sem er lokað, bara helst að sleppa því að vera að labba það. Við þurftum að bæta við 2 spjöldum, þannig að ég er búin að bæta við 18 og tvistinum og svo sjáum við hvort við getum ekki fært. Stelpurnar fara svo í streymi í undanúrslitum. Þannig að strákarnir fá að vera í byrjun og svo fara stelpurnar í undanúrslit. Þannig að allir fá sína 15 mínútur fræð. Ég held ég fyrir ekki að segja neitt annar ef að jú, það er bara vatn á keppnisstað. Þið megi geima, láta mamma og pappa geima allt með fyrir ykkur, en það er þegar þau keppa að þá er ég bara að vera með vatn. Og það má ekki hjálpa. Foreldrar mega ekki segja að þú átt doppelsjö eða slíkt. Ég er að vona einnilega að þið haldið í það. Og það getur alveg gerst að gerist óvart, en við skulum bara reyna að halda okkur bara að láta börnin gera sjálf. Jæja, þá ætlum við bara að byrja þetta. Á spjaldi 20 er það Viktor Kári, Alexander Veigar, Andrún, Nadja, Óðinn og Ísak fyrirgefi. Eins og það heyrðu það er ein stelpa, hún spila með strákunum, svo núlum við og fær hún bara svo bara byggarinn af þetta þegar mótið er búið. Þannig að eins á spjaldi 18 er það Aþenós, Rakel Birta, Nína Júlía og Birna Guðrún og ég ætla að biðja einhver foreldri að taka við þessum riðli. Á spjaldi 3 er það Anna Björk, Hrefna Lind og Regína Sól og ég ætla að biðja eitthvað foreldri að taka við því. Á spjaldi 15 er það Snæbjörn Nikki, Eyþór og Ægir Eyfjörð og ég ætla að biðja Ægir að taka við því. Á spjaldi 16 er það Kolbeinn Gestur, Marel Högni og Axel Gims og ég ætla að biðja Axel Gims að taka við því. Á spjaldi 13 er það Kári Vögg, Axel og Tómas Árri og ég ætla að biðja Axel að taka við því. Á spjaldi 14 er það Tristan, Jóhann Fróði og Óðinn Hrafn og ég ætla að biðja Tristan að taka við því. Jú, það eru þrír Axel. Bara í fyrst skipti, bara á spjaldi 9 og 10 er það Haraldur Magnús, Arbjörn, Þóruljó, Axel Orri, Heiðar Ingvars og Hermann Ágúst. Ég ætla að biðja eitthvað foreldri að taka við þessum riðli. Á spjaldi
spjaldi 7 og 8 er það Frosti Steinn, Guðni Freyr, Ísak Máni, Adrian Leó, Danes Máni og Breki Þór og ég ætla að beða ykkur að taka við þessum riðli að Þórundurum. Á spjaldi 5 og 6 er það Sigurbjörn Péturs, Þórinn Pálmar, Kári Freyr, Viktor Ari og Elvar Aron og ég ætla að beða ykkur að taka við þessum riðli. Og síðast en ekki síst á spjaldi 11 og 12 verða Óskar Hrafn, Jóhann Ragnar, Friðrik Henry, Hlynur Nói og Gylfi Þór. Ég ætla að benda ykkur á að það eru 4 upp úr riðli. Það eru 4 upp úr riðli og það er eitt enn sem ég ætla að minna ykkur á. Það er símar og silent og heyrnartól nema að séu að læknisráði eru bönnuð. Og ég held að við ætlum bara að fara að segja game on! Spjald 20, svið, strákar mínir og stelpur. Þegar við erum að skrifa þetta er minna á að ekki taka píluna þegar skrifarinn er búinn að skrifa það sem hann gerir. Annað líka að það er skrifarinn sem reiknar ekki foreldrið bak við barnið. Og það er best af 5 í 14 upp og best af 3 í 13 yfir. Gangi ykkur vel. Svo, elskum börn, það er eitt líka, við vorum riðlablöð náðuð. Þetta eru gömlu riðlablöð, það sem stendur fyrir neðan tölunar, ekki taka mark á því. Það er ekki best af 7 og því ég ekki drekka bjór og alls ekkert. Það er að algjörlega taka það út úr haustum. Ok, takk fyrir. Fimmnefndir byrjar að búlla, búlið gengur í gegn og það er blaðið sem gildir. Blaðið gildir. Fimmnefndir byrjar að búlla. Heiðar hérna og Þórinn Leó. Hvað svo það?
Þetta er 7.
Bollarna. Boll. Þú verður að íta bóðan og ferma. Þannig að þú verður að Byrja að brúka. Hvor er nær? Hvor er nær? Við erum dómar. Þórir og Hans. Já, ég bara sé það ekki. Já, allir. Ég held að segja þetta. Ég er bara aftur ekki. Aftur? Já. Já. Aftur. Ég byrja að tala. Ok.
Púlinu.
af því að þá treystir hann þér bara, en svo kannski gerður allt annað en það sem hún gerði. Ekki líka í. Við verðum alltaf að leyfa okkur skrifaranum að njóta vafans og skrifa saman. Ég veit að við erum alltaf rætt til, ég skil það að mun gerast, að við segjum, en það er alltaf gott að sjá að hann gefur það sjálf. Það er ekki. Svo má ég segja að það múti að vera þess að ná að ég veit það. En það er ekki, það er alveg 40 mínútur pásu eða það.
að setja það? Það er búið að gera 5 til þeim. Það er búið að setja réttur? Þóri og Nöfn. Já. Langar að búla. Axel og
Axel Orri. Hermann Ástrós og Ari Björn eru að spila. Þeir eru að spila. Já. Og Axel Orri og Stefán.
Söker.
svo en þegar ég gerir 19 gerir þegar ég gerir 19 Ég
þetta tætt? Já, bara... Já, það. 24 minna. 24.
Einu sinni unnið bíómynd. Í fyrsta? Já, fyrsta bíómynd.
Við erum eiginlega að keppa í 3. sæti. Ari skrifaði. 3. sæti. Næ. Já, við erum jafnvel stíð. Hvað er það? Hérna. Heitir Sæl. Hann er ekki 25 sko. Ég vissi að þetta borgaði fyrir mig eftir að sníka fyrir mig. Maður hittir bara lengst á. Ég er hann til það.
Ég er alveg róleg, hvað er þetta?
Ég. Ég er ekki að
spreng. Herru, ég hætti þetta.
Hvað sæti þetta í lífinu? Þarna er þetta stilt á 7. Þetta 4. Þetta 7. 5 til 4. Þetta er stilt svo leið. Já, það stendur. Já, það er skrifa enn. Ha? Já, það er annarkvæmt að skrifa eða horfa. Já, það er skrifa. Ef einhver vil skrifa hann. Ég segi. Það má skrifa. Ég segi að ég fyrir maðurinn. Má ég skrifa?
Ég tók 23 undir þetta. Já.
sem 82, 74, 101 lús. Þá var ég að reikna fríðum. En það vissi enginn hvað ég var að gera þegar ég var að reikna. En við vorum skrifa.
okkur. Ótrúlega frábært af 22 að vera í fyrir fjórða er þetta bara rosalega gott. Og ég hlakka til að sjá þetta bara í september. Brosið nú er Saman. og bros hérna fyrir.